Yo, Odie, wah gwaan? Yo, Mad Dog, weh yuh a do, Mad Dog? Mi deh, yuh know. So like how yuh a YouTuber and all those things, gi mi a word a wisdom now. Word a wisdom, right, man, yuh come to, yuh know, Mad Dog, right? Mi show yuh a thing, mi show yuh a thing. Yeah, mi have a watch yah so, yuh see mi? Let mi tek off watch. And show yuh this so. What is that? Mi nuh know. Now watch out, man. Eh, wah, don't leave me, don't leave me. Mi nah go, bredda. Mi have a next one fi yuh, yuh know. Yeah, man, this a one list a some things weh mi waan buy, yuh see mi? And mi have a bucket yah so. So what is that? Mi nuh know. The bucket list. Eh, don't leave me, don't leave me, don't leave me. Hold on, mi have a next one. Well, mi have a hat, yuh see mi? Yeah, if yuh put mi hand inna di cap, what is that? Eh, mi nuh know. The handicap, man. Ah, don't leave me, don't leave me, don't leave me. Hold on, hold on, mi have a next one. Mi have a lock yah so. Yeah, see lock yah? Yeah. Let mi put di lock yah so. What is that? Mi nuh know. Now lock down. Don't leave me, don't leave me, don't leave me. Don't leave me, don't leave me. One day later. Yo, Mad Dog. Wah gwaan, Bad Dog? Yeah, man, yuh know seh weh day yah mi did gi yuh some word a wisdom, though, and look like mi run out a dem. Oh, yeah, man, mi memba, man. Man, yuh gi mi back to yuh now. Dat a simple thing, man. Alright, mi deh yah so have di book inna mi hand. Alright. And mi deh yah so, so. And put up di book inna mi face like so. What is that? Mi nuh know. No, bredda, no Facebook, bredda. What? What? Yuh don't leave mi, yuh don't leave mi. Bredda, mi nah go nowhere, bredda. Alright, mi have di bucket with some water in it. Yeah. And mi come so and bend it like this. What is this? Mi nuh know neither. Bredda, no water bender. Whoa, don't leave mi, don't leave mi. See mi yah so. Yeah. Girlfriend buy mi di spray. Yeah, spray dat look nice. She seh mi a use it too heavy. Yeah. So mi have a lighter and mi come so like this. I come so. I tek a lighter spray. Oh, don't leave mi, don't leave mi. No way. Bye, have a great time.